Ano na ini manay, hindi sa Bicol, ng mga kababayan mo. Jesus, mas kilama nga ni palo kita, hilingon ang mga video tada eh. Saan naman nangyayari sa buhay na ini? Pangarap kang kimanay, kung pigpapalo ba ganin do iyan, di so nagaharagan kitabang, natatabangan me. Oh, makongso, maharagan kitabang. Tapos pag na nagkakatarabangan, magkakadaragit. Oh. Grabe nga nan mga dagit. Oh, biyo pang ibabarlak ako, taday ko natabangan. Oh, samantala nga ni sarong video ko day nga ni na-share. Oh. Antay ka pa yung share mo video ko day mga. Ili pa ka. Yung mga sinira kong video mo. Oh, nakapalo ako sa imo, igiling ko ang video mo. Oh. Para natadaw ta ang mga Bicolano arong ka iyan. Ay talaga. Pag nahihiling kang nagaangat, igwa talaga dyan, kimay, makaka. Arog ka iyan. Kay puhan pala, hindi kita mag-arangat ng mga Bicolano. Oh. Kung gabos na Bicolano, tigsusuportan si Manay. Oh. Sos, pag nagsweldoan si Manay, gabos ka mo makikinabang. Dahil pa nga ni nagsusweldo, nagtatabang na. Mapahiling naman nga niya ang ano. Pahiling nga daw Manay, aron dyan ang ipahiling mo. Wala man nga Ano na sana kita? Pero sa mga taga-ibang lugar, piga paparalo tulos nindo, lalo na sa mga siriksihon, so nahihiling ang mga bukol-bukol. Ika Manay, ngwek, masil sa nada kaya. parot lamang kaan. Iparalo man tabi nindo, ang gabos na vlogger kang Bicolano, ipalo tabi nindo. Nata, pag abot kang panahon, na sinda nagsurildo na, di mas matatabangan sa mga may matatarabangan. Bakong para maparalo na sana, kay puhan pa talaga, mataram na, oy ipalo mo ako. Oh, kay puhan talaga na ano, na taraman pang i-share mo ang video ko. Oh, tapos may paano ka man nga ni i-follow? Ang pronunciation mo kaya ang follow, mali man. Dahil man nga ni pwedeng i-pronounce mo kitama. Oh. Pag pronounce ko kitama, restricted ako ni Meta. Violation na naman. Kaya nga ni tigtataraman ko ka muna na iparalo nindaw bakong kay puan pa kamong taraman mga Bicolano kita iyo. Oh. Day tabi ka mo mag-arog ka mga kapitbahay me. Oh. Isos. Nagkadaramay na naman. Paano kay puan pa kamong tararaman na iparalo nindo ang mga Bicolano? Pag nahiling na nindo nag-agi dyan, nagtasaram na Bicolano, ipalo na nindo. Ay ano na sana kita. Oh. Taba kung imbis na ko ta, may nag